Buset, sembarangan lu. Nyang-nyong aja. Emang begitu kalau orang Betawi mah rata-rata mulutnya pada monyong. Kalau orang Sunda mah orang sopan-sopan, asal nanyain Pak Lurah di mana, di mana, palidinya gitu. Kalau orang Betawi mah, Pak Lurah rumahnya mana? Ngomong. Lebih bibir gua kayak bemo. Eh, Maja, bibir menakan kayak gini. Gimana? Kecupannya, coy. Kecupan. Kan ada pepatah mengatakan paling enak kue pancong. Ah, cakep, Belinya dari Ciketing. Cakep. Bibir ocit boleh monyong, tapi biar begini mantannya Ayu Ting Ting. Ada apa Ayah Rojak? Emang lu doang bisa manten, gue bisa. Coba. Makan kacang buang kulitnya. Cakep. Lah kalau mau dibuang susah, Cit. Terusin aja. Gue mau bilangin makan kacang. Makan kacang. Jalan-jalan ke Bogor. Ngapain? Dari Bogor kita ke Bekasi. Dari Bekasi? Kita ke Tambun yuk. Mantan bukan begitu. Bagaimana aja? Orang Jepang pulang ke Jepang. Nah ini cakep nih. Ini gue demen nih. Orang Belanda pulang ke Belanda. Cakep. Pikirin Pak Lurah, saya pulangnya kemana? Ya yang pasti kita doain supaya Maja pulangnya ke akhirat aja aja. Amin. Bukan apa-apa, tadi gua kaget ya tadi ngomong. Ngomong apa? Laki lu ada berapa orang mantannya? 6 yang mati semua itu. Yang lupa. Ya ampun gue ya, jangan ngomong begitu nggak baca. Ini kita doain nih buat seni topeng Betawi Ramajaya Group. Iya. Gue doain mudah-mudahan rezekinya lancar. Amin. Mudah-mudahan jobnya lancar. Amin. Terus job, terus job, terus dan mengalir. Sampai kiamat kurang 2 hari. Abang sekira-kiranya emang masih nerima acara? Kalau manggil abang berapa duit kalau 7 tahun? Pengen tahu mati di panggung kan ya? Maja gila kali ya? Lah bukan, katanya balasan dulu lagi covid, tahu sendiri ya kan kita kalau nyampe di panggung digerebek mulu. Maja lagi covid apa jualan cilok aja ya? Cilok apa dia? Somai. Udah ketahuan emang bulan Juni. Somai. Mai. Emang begitu kalau rata-rata tukang somai mah lupa ingetan. Emang apa? Kawan kalau gitu teriak tahun Agustus kita masih emai. Baik dia memang. Gua gak nyangka Maja orang sini cantik-cantik banget. Iyalah. Ini juga abangnya ganteng-ganteng banget. Heeh. Cuma Bang Ocit mau pesen nih kepada generasi penerus bangsa. Pindah RT doang sempuk. Paling-paling Maja dah ah. Ngomong-ngomong gue baru pertama nih Ja ngadepin lu Ja, bener-bener Maja jadi begini Maja ya. Iya, gue kadang-kadang Cit sama lu. Kenapa tuh? Nafsu banget gue Cit. Sebenarnya aku telah mencari sesuatu gadis orang sini. Oh gitu. Namanya Munaroh. Ada yang namanya Munaroh nggak? Munaroh. Munaroh, Abang Ocit datang. Prepet. Nah, coba sekarang lu jadi Munaroh, gue jadi Bang Ocit. Iya. Seakan-akan Munaroh pulang dari pasar Bengkok, ya. Pasar Bengkok mana sih? Pasar mau pasar mana kayak ceritanya? Bloon. Iya, ngapa sih bloon jadi ngikut ya? Ini ceritanya, skenario-nya begitu. Lu jadi Munaroh, Iya. gue jadi Ocit. Oh, gitu. Gue lagi menunggu nih bini gue baru pulang, belum pulang-pulang dari pasar Bengkok. Oh gitu. Belanja dia biasanya sayur asem, Oh, gitu. jengkol, pete, soalnya begitu. Tapi emang serba mahal karena masjid, sayuran. Emang? Iya, pete naik, jengkol naik, kelapa naik. Yang murah cuma susu doang yang turun. Maksudnya susu bendera? Bukan susu. Ya susu Denko. Susu tukang masak. Tadi mau betot aja sekalian. Coba Munaroh, coba jalan Munaroh coba. Kalau Munaroh mah kan agak malu-malu dikit. Agak malu-malu. Orang masih perawan. Iya. Dia mah kalau jalan dia rambutnya kudu rapiin dulu. Sini ngapa? Kalau mau naruh rambutnya nggak boleh begini. Ini kudu disisirin dulu tuh. Pinjam sisir kan? Iya, sisirin dulu Sisir, rambutnya. Kang. Sini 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 sini. Coba aja sisir, mau naruhnya sisirin dulu lah, jangan begini. Iya. Maja bau banget ya. Abis dari pagi gua belum mandi pisan, Cid. Nyisir dulu Maja. Iya. Tuh kan namanya mau naruh ini. Oke, bibir tuh oke. Mata juga agak bau, cakep juga sih. Gua pakai sado kan. Sado bedelman. Itu yang biru. Sedo. Nih bibir gua pakai listrik. Daripada listrik mendingan genset sekalian mati kesetrum. Tuh, marah mulu anjay. Gua gara-gara nonton TikTok. Nih, dulu nih rapiin dulu ini. Rambut gua depannya di blow, belakangnya di on. Jadi Blow on. Nih, ini bener nih menaruh rambutnya begini nih. Iya. Cuman ini agak keren dikit sini tuh. Buset. Ya. Oh, lu aing kemana nya? Kebalikan kepalaku. Ojek lu membuang bangkai ayam. Ya, ini dari dulu emang udah begini ya. Tapi alhamdulillah Cid, gue gara-gara itu. Kenapa? Iya, gue biasanya kalau kemana-mana bawa motor, tapi sekarang udah kebeli kakinya 4. Mobil. Kambing. Oh, sembarangan aja lo. Wah, koslet. Buset, aja. Ngomong tidak. Lo ngomong kita kalau berdua udah kayak lato-lato. Najis lo gua. Sambar geledek. Biarin dah. Kayak di MNC TV, sinetron kita aja. Gua jadi Upin, lu jadi Upil. Upin Ipin, bukan Upil. Lalu aku jadi Upil lagi nyelap di hidung. Munara. Ya salam. Doain Pak Lurah mudah-mudahan ojek biar jadi kayak saya. Ya, gue mengeri, gue nggak jadi kalau ah. Emang gue ngeribet gue mah. Kadang-kadang gue mah kalau lagi salin di kolong panggung jadi gue mah. Jadi parah amat sih Ja. Iya, mana banyak nyamuk pada bawa celurit sih. Tadi di kolong. Iya. Padahal gue udah pakai obat nyamuk oles tak tenda. Lapenda. Lapenda mah yang dicerain lakinya. Itu janda dah. Janda mah yang bebuntut. Itu duda. Kuda mah yang dipepes. Siapa ya? Yo, yo siapa? Yo siapa? Siapa yo? Yo, yo siapa? Jangan tanya. Gua ini Ocit. Maja kenapa jadi gila begitu ya? Udah emang kita sesama gila biar menjadi keluarga sakinah yang gila. Ya udah kalau begitu kita gila sama-sama nyok. Iya emang begitu, kalau orang gila mah nggak kena pajak. Lah orang gila bagaimana kena pajak? Lah nggak kena pajak lah orang gila. Lah orang gila mah kemana kayak nggak ada yang ngelarang. Bapak Lurah rumahnya melongo, masuk kita makan nggak bakal diomelin sama Bapak Lurah, antepin dia mah orang gila. Andai kata nih orang gila, Iya. Pintu rumah Pak Lurah terbuka, dia Iya. masuk, kucruk, dia Iya. makan tuh apa yang ada di situ. Nggak bakal diomelin. Karena dia kena gila. Coba kalau orang bener, lah abang bakalan dikit-dikin, kena disangka maling. Oh jadi lu sekarang mau jadi orang gila? Iya. Ya udah kalau gitu gimana kalau kita gila berjamaah? Ya lagi lu orang gila dipengenin enakan orang bener bego. Coba. Jadi munaroh. Bagaimana munaroh? Rambutnya rapiin. Rambutnya rapiin, jangan begini tuh. Ah, aduh. Si Ojek Gua mau kan kagak mau songo bawa lu. Si Ocit mah bego lah, tawan karet dibetot Pak Lurah tuh. Mana ada bundelannya. Kagak Ini ngapa. Pala, dalamnya oncom. Ini bukannya, ini dalam bukan oncom, gula. Kenapin begitu. Munaro, Munaro ya. Ini rencananya tahun 2024 Munaro bakal bikin sinetron baru lagi. Doain ya. Ubur-ubur juga nanti bakal tayang dengan lagu yang terbaru bersama Aldi Tahir, Bobby Maulana dan Ocit Ubur-ubur. Termasuk saya juga kemarin perulah udah ikut apa syuting juga Saya di ajak Indosiar. ya. Judulnya Banci Yang Hilang. Apa? Banci yang hilang. Makanya sampai sekarang ini belum syuting karena bancinya belum ketemu. Coba. Munaro baru pulang dari Pasar Bengkok. Iya, gimana? Kamera! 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 Kamera action! Najis banget. Munaro kenapa? Munaronya habis diperkosa orang. Munaro jalan jalan yang bener ngapa? Munaro. Bagaimana sih, Cit? Munara, action! Itu Munaro apa siapa sih, Cit? Lah Munaro jalannya begitu. Munaro lagi sedih. Oh gitu ya. Tadi belanja ngelihat anaknya sekolah jalan kaki Oh, karena nggak gitu. punya ongkos. Gue mah orang jarang nonton TV, Cit, karena gue TV gue kalau gue setel semut mulu pada tawuran. Semut pada tawuran, orang gila. Ini orang hitam putih. Mau nyanyi, Munaro? Lah iya, masa kita mau parkir? Oke. Baik hadirin, kasih tepuk tangan yang meriah dong. Malam Senin ya, malam Senin ya. Malam Senin. Malam Senin. Selasa. Lu udah lupa hari kali, Cit, ya? Gue nanya di malam Senin ya, itu malam Selasa bener. Lu yang bego. Oh iya. Ini malam Jumat kan? Udah. Gue MC seorang nyanyi, Iya. nyanyi siap. Baik hadirin sekaligus. Lah, bakar. Mas, Ada ge. Para hadirin, bapak dua, ibu dua. Bapak-bapak, ibu-ibu Kalau bapak-bapak, dua, ibu-ibu dua. Lah iya udah itu, bapak-bapak, ibu-ibu dua. Disingkat. Baik hadirin, tepuk tangan yang meriah dong. Baiklah kita panggil saja artis yang sudah tercemar, yang sering maling jemuran. Ini dia, maling ayam. Lu kalau gua dibakar orang lu, gua mah bukan maling. Tuh, alhamdulillah tuh. Mau kemana, Po? Alhamdulillah, Ya, tuh. alhamdulillah. Udah ngantuk dia duluan, nggak apa-apa. Ya karena kita udah pada ngeliat abang. Udah begitu ya? Iya. Kalau begitu kita nyanyi lagu Munaro, setuju? Bagus. Bapak Iwan, Pak Iwan, Pak Jiwan, Pak Lurah. Pak Kita Lurah. nyanyi lagu Munaro ya. Iya Munaro.